Kibabun Kihima Khasi Hari Bhoi District Kim Menjur Satya Ban Penhab Iki Kaptu Kat Ni Gishnong Sya Assam Namar Bekidei Ki Bajudan Barok Shikata Bat Kemeglaya Nakaliang Kihima Jirang Kabalami Syakmat Ban Persyak Juri Kini Kejing Temu Kat kum upaim RH Walang usim Kihima Jirang Uloong Ba Halor Ka Memorandum of Understanding Kabalai Soy Di Ki Menteri Rangba Jengki Arjela Nakaliang Kihima Jirang Kapenpawi Kejing Bamla Ban Pediang YKA Kabakilaya Soy Kadau ke bala pelong ya ke hima ya ke jing bamla ban pediang ya ke te ke jing soy kedai namar ban nakaliang ka regional committee ka klem ailat iki bor nong sensyar ban pensngau AA habaki wan jirep iki te jaka ha ka bakila ailat tang iki bar jella ki bamdei ki nong shnong jong ka te ka hima CDC office but District Council haka sikho tadi jong belai mentau belai mat arja aku baik lalu nanti diberi dengan office lah habakile bal visit ya kisnong khapul la shem la ka asam kalaleju ya kabansi maupun sekitai amri tunggu paham amterlek terter itu bisno kan bang kampat senteng keru kecil keren apa yang arliang sorkar kampat don cilrei ka asam kalajebe itu Iki baka sorkar asam kalale belum dibagi kum kahima ni persajur nomor kata haka Outering benai mat sementau benai nilalik dan komplain CDC but sa district council banyimla setiap yang kini dan tepat bakini ki bor sarkar kini rakyat ini bakini ki jaka ki bangila kedong ki tolong ki bentajong ka himajiran kinamlen jasa diri ki yaisa bat kami kaliya ako ka himajiran namar bangila ka hima nyimdon ya kabor nyimdon ya gala ya kabande ya kadi daradi namar katani tepat ya ke district council bagi ya kami Meghalaya state bagi dia raplen min bagi friend bagi ya prefect bagi regional committee bagi ni kita kindai saja bagi asam boleh kita ansat Meghalaya Jadi bagi ini minta kalau balik saya ke sokar kelut ke sokar gampang ya ke sentimen jangan sampai baru semua harus mendapat sokar pada sana. Kalian tu kami mari jiran, but kalau kau pun kebaca dan kebaca riwayat orang, kalau batalan kalau ikam dengan ini, jangan batalan berdoa. Iban bawa jadi sosial, iban persatu, jangan sokar kembali benci berkelut, berkebongkar kemana majusnya, ya kaji, ya sentimen jadi berbalik. Kabaan sa trabaho ni bahkan po dia ganyan yung paim par sekretary yung kinajilan akajinya dai begitu mau put dan pilar sibrai hadir bala don kejimpan baik sekarang asam kemana dia thong yung pilar ko tumai lain su na kai lain upsalen terter klaim kajintip begitu suatu jumlah lambat kahima Imajinan. Kaya gaji le double ke asam. Desi kabu ini gaji aku berisi. Ia kan yang istimewa pan dapat keyboard balor ke desi kabu berkata government bidungi. Bagi dia bersiap kia ada kam magor boleh kan? Coba ingin boleh jaga no kam ada. Jangan kapat kiwe kinong sonong. Olah kalau masalah yang bagian Pwede ginasitong pinagka Western River na pinagka kasi kriway mura kaway bakit kasalan niya ganyan ba kaasang kamla ba syuge
diktator tan magam boy klan beti tiap lebih try malu kaya